Dych chi wedi bod yn amgueddfa werin Saint Fagan erioed? Agorwyd amgueddfa Saint Fagan ddim y bell o Gaerdydd yn 1948 i arddangos bywyd Cymru ddoe a heddiw i bobl Cymru. Symudwyd adeiladau yma o bob rhan o Gymru, garreg wrth garreg. Enghraifft, ydych chi'n medru teithio nôl mewn amser wrth edrych ar res o dau teras Rhyd y Car, ger Merthyr Tydfil. Mae dodrefn y 6 tŷ o 1985, 1955, 1925, 1895, 1855 a 1815. Cyhoeddwyd pecyn newydd i ddysgwyr yn 2018 o'r enw Llwybra Llafar, i'ch helpu chi i gael gwybodaeth am yr adeiladau. Dych chi'n medru benthyg y pecyn ar bapur neu ddefnyddio tabled electronig neu ffôn symudol. Dyma eglwys Sant Teilo o'r Oesoedd Canol. Symudwyd i'r eglwys yma o ardal Pontarddulais yn 2007. Pan ddechreuwyd symud yr eglwys, gwelwyd bod darluniau o dan y walia oedd wedi'w peintio'n wyn. Felly cafwyd hyd i arluniwr o Sbaen i beintio'r lluniau fel y lluniau fysa ar y walia tua 500 mlynedd yn ôl. Yn sefydliad y gweithwyr Oakdale, mae mwy o wybodaeth ar gael i helpu dysgwyr mewn iaith syml. A dweud y gwir, os ydych chi'n dysgu Cymraeg, mae'r Saint Fagan yn lle gwych i ddod. Mae'r staff yn yr hen adeiladau i gyd yn siarad Cymraeg ac yn llawn gwybodaeth am y safle, ac mae pob arwydd yn ddwyieithog. Mae dwy oriel fendigedig, Cymru a byw a bod, lle mae cyfle i weld sut roedd bywyd yng Nghymru yn y 200,000 o flynyddoedd diwetha. Agorwyd yr orielau newydd yn Hydref 2018. Yn mis Ebrill 2001, penderfynwyd yn y cynulliad y dylai pob safle gan Amgueddfa Genedlaethol Cymru fod am ddim i bawb. Felly, achos bod Saint Fagan yn rhan o'r Amgueddfa Genedlaethol, cewch chi ddod i mewn am ddim. Yn 2019, enillwyd y wobr am Amgueddfa Orau Prydain gan Saint Fagan. Yma, ydych chi'n gallu dysgu am hanes a diwylliant Cymru mewn un diwrnod. Mae 500,000 o bobl yn ymweld â Saint Fagan bob blwyddyn. Rhaid i chi fod yn un ohonyn nhw eleni.